à Paul Verlaine. Toi qui, voyant le mal planer au front des hommes, sema la vérité dans les vivants sillons, et qui, jetant la joie en nous, comme des baumes, fit défaillir nos yeux des feux dont nous brûlons. Toi qui vêtis, devant les riches de la terre, ta pauvreté d'amour, ton cœur d'unique foi, mais qui, le sceptre en main, ne sut pas être roi, parce qu'en toi pleura des flammes solitaires. Ô toi qui fus l'aimé des muses, d'où Verlaine, la blonde Isis berça ton luth appesanti, et ta voix pure, au cœur des hommes retentit, comme un matin d'éclair, tempête au noir des plaines. Tu baignas ta douleur, loin des fleuves brumeux, aux fontaines d'azur où les nymphes se mirent, puis au rire des nids étincela ta lyre, vaste comme les flots, éternelle comme eux. Tu conquis au flanc bleu des forêts étoilées, le bucolique amour des sources et des vents. Les lys t'ont révélé l'âme des soirs rêvants, ton cœur bat aux sanglots des flammes en allée. Et nous livrant-y le livre que tu lus, aux mouvantes clartés de sang des soirs qui tombent, tu fis surgir des bois sacrés qui n'étaient plus, un jardin embrasé d'azur et de colombes. Aux torches de ton œuvre immense une aube alluie, et la déesse froide, au sein sonore, est morte. Les palais ruisselants de gemmes sont détruits, ton magnifique geste a fait crouler leurs portes. L'humanité nouvelle a pleuré dans tes pleurs, un jeune ciel tonnant d'éclats d'azur s'éveille, la voix des vierges brille à ton âme pareille, et nos lyres flamboient comme d'immenses fleurs. Nous sommes ceux que ton amour a désignés pour annoncer par les cités les fières joies. De feu chantant nos pas, dans le matin rougeois, les roses de leur sang nous ont illuminés. Polymnie a baisé nos lèvres éternelles, nous avons bu le charme et les sourires doux, dans les frissons extasiés des ravenelles, et l'étoile des soirs a palpité sur nous. Comme toi, nous aimons la menthe lumineuse, de toutes les clartés qui bercent les matins, nous luttons arborer la santé des glaneuses, dont l'allégresse, au vol des papillons s'éteint. Et vois, ô Lilian divin qui fut maudit, pour avoir de tes chants ressuscité le monde, déjà, comme nos luttes, le monde resplendit, des flammes d'or dont tu trouas la nuit profonde. Et puisque ta simplesse au bas nos fronts d'apôtres, et que pour mieux revivre en nos rêves, tu meurs, puisque la plaine, au vent futur de nos clameurs, ondule un rire d'or de seigle et d'épeautres, puisque le ciel reçoit ton verbe dominant, et que la nymphe en pleurs, vers tes yeux s'est penchée, puisque brillent, les soirs, sous nos pas résonnants, tes caresses de lyre endorphiques jonchées, puisque la fleur d'amour aux yeux resplendissants est éclose du sang de tes sublimes plaies, l'éternelle chimère éparpillait ton sang, puisque nos mains ont recueilli tes larmes vraies, puisque vers ta douleur notre amour s'en alla, et que tes yeux sont clos aux visions souffertes, dors sous l'envol des lys et des roses offertes, délaisse aux fleurs ton front que la muse étoila, puisque ton nom préside au glorieux lever, que dans l'éclat bleu des hêtres et des roses, nous marchons au sommet où tes pas ont rêvé, que ton cœur douloureux sous nos hymnes repose, puisque toujours ton luth sanglote dans les branches, les plus poignants, les plus humains des sanglots, si qu'il est la douceur des anémones blanches, ou le chevalement prophétique des flots, puisque l'humanité méconnaît le ciel bleu, dans le dédain de l'idéal dont on la prive, sois le consolateur, et que ta foi de Dieu, dans nos âmes d'enfants, éternelles, revive. Puisque la route au rail une foule rebelle,
au clair de tes flambeaux élus, nous la suivons, que, comme toi, vers les fronts là, nous élevons des chants pour faire aimer la vie puissante et belle. Puisque sonnant l'appel des azurs attendus, notre lyre s'éclaire aux lueurs de jacinthe, agite, Dieu nouveau, vers nos beaux fronts tendus, le merveilleux rayonnement des palmes saintes.